quod fuit ab initiō, quod audīvimus, quod vīdimus oculīs nostrīs, quod perspeximus, et manūs nostrae contrectāvērunt, de verbo vitae. Et vita manifestata est, et vīdimus, et testamur, et annuntiamus vobis vitam aeternam, quae erat apud patrem, et apparuit nōbīs. Quod vīdimus et audīvimus, annuntiamus vobis, ut et vos societatem habeatis nōbīscum, et societas nostra sit cum patre, et cum filio eius, Iesu Christo. Et haec scribimus vobis ut gaudeatis, et gaudium nostrum sit plenum. Et haec est pronuntiatio quam audimus habeo, et pronuntiamus vobis, quoniam Deus lux est, et tenebrae neo non sunt ullae. Si dix erimus, quoniam societatem habemus cum eo, et in tenebris ambulamus, mentimur, et non facimus veritatem. Si autem in luce ambulemus, sicut et ipsa est in luce, societatem habemus ad invicem, et sanguis Iesu, filii eius, mundat nos ab omni peccato. Si dix erimus, quoniam peccatum non habemus, ipsi nos se ducimus, et veritas in nōbīs non est. Si confiteamur peccata nostra, fidelis est et justus, ut remittat nōbīs peccata nostra, et mundet nos ab omni iniquitate. Si dix erimus, quoniam non peccavimus, mendacem facimus eum, et verbum eius non est in nōbīs.